Llaw y Llyw, Gwanwyn 2023. yr holl anwyd a physwch di-ddiwedd y bu nifer fawr o aelodau ei ddioddef dros gyfnod y gaeaf. Gobeithio erbyn hyn gyda'r Gwanwyn a'r ddyfod bod pawb yn teimlo'n weddol ac yn edrych ymlaen i 2023. Mae gan Merched y Wawr wrth gwrs ddyddiadur llawn a phrysur a chyfleoedd di-ri i ni gael dod at ein gilydd i gymdeithasu a mwynhau. Cyn edrych ymlaen beth bynnag, hoffwn gyfeirio yn ôl yn sydyn at y cwis hwyl cenedlaethol nôl ym mis Tachwedd, a llawn gyfarch y tîm buddigol sef Cangen Penrhos Gafnedd yn Rhanbarth Arfon. Treilias y noson y llynedd yn y swyddfa yn Aberystwyth yng nghwmni Tegwen, Jane, Delyth, Miriam ac Angharad, ac mae'n rhaid i fi gyfaddef ei fod yn agoriad llygad i mi. Dyna i chi drefen. Roedd pawb a'i swydd, ateb galwadau, cymryd y marciau, llwytho'r canlyniadau a ffonio hwnna'r llall. Roedd popeth yn gweithio fel watch. Nid y noson hamddenol y roeddwn ni wedi ei ddisgwyl. Rwy'n deall nawr pam mae angen cadw at amseroedd penodol a pha mor bwysig yw i gael y marciau na i fewn mewn da bryd. Yn wir, mi nidau oedd i fynd cyn i mi gael yr alwad wrth Radio Cymru i gyhoeddi'r enillwyr. Hyfrydwch pyr wedyn oedd cael ymweld â'r ffai reiaf yn Llanelwedd ddechrau Rhagfyr a gweld doniau crefftio anghygol yr aelodau unwaith eto. Llongyfarchiadau mawr i'r holl fuddigwyr ac yn wir i bawb ar un cystadlu. Diolch i'r staff, y swyddogion a'r holl aelodau a fi'n gwirfoddoli hefyd i ofalu ar ôl y stondin ac am y croeso cynnes i'n holl ymwelwyr. I mewn â ni felly 2023. Ac ar ran y swyddogion a'r aelodau, hoffwn ddiolch o waelod calon i ti Elin Angharad am ei gwaith arbennig fel golygydd y wawr. Mae Elin bellach wedi trosglwyddo'r awennau i Angharad Rhys, a dyma'r rhifyn cyntaf o'r wawr felly o danol i gyddiaeth Angharad. Rydym fel mudiad mor lwcus i gael cylchrawn ein hunain, a hwnnw yn un cynhwysfawr o'r safon uchaf. Pleser yw ei dderbyn 4 gwaith y flwyddyn ac mae'r amrywiaeth yn y cynnwys wastod yn fysynu. Nid o'r chwarae bach y mae cael y cylchrain yn barod ar amser, ac mae ein dyled ni Elin am ei chyrroniad arbennig yn fawr iawn, a nyled unnau iddi am ei hymunedd yn fwy fyth. Diolch i ti Elin, a phob dymuniad da i chi Angharad gyda'r swydd newydd. Cofiwch ddanfon eich lluniau a chanesion i fewn ac os oes unrhyw fusnesau a fyddai'n hoffi hysbysebu yn y wawr yna cysylltwch da chi. Mae'n un o drysorau'r mudiad ac mae cyfraniad pawb i sicrhau ei barhad yn bwysig. Yr un yw diolch wrth gwrs i bawb sy'n cyfrannu ac yn sicrhau ei fod yn dod i'w fwgwl 4 gwaith y flwyddyn. Ydym yn dal i chwilio am is-olygydd ac felly erfyniaf arnoch aelodau am ryddawn os oes gennych unrhyw fath o ddiddordeb neu am wybod mwy yna cysylltwch da chi. Gyda'r Gwanwyn a'r ddyfod rwy'n edrych mlaen yn fawr iawn nawr i gael parhau gyda'r prosiect cerdded cerdd a chynefin. Mae sawl taith wedi ei threfnu ar gyfer y Gwanwyn a'r haf, ond mae dal ychydig o le yn y dyddiadur. Edrychaf ymlaen i weld fwy o Gymru a chael ymuno ar aelodau a dod i'ch adnabod. Nad wyf wedi gallu cymryd rhan ym mhob taith, rwyf mor falch i weld bod y prosiect wedi cydio a bod cymaint o ganghennau a rhanbarthau bellach yn trefnu teithiau cerdded rheolaidd. Cyn gorffen, rhaid i mi sôn yn gyflym am un gweithgaredd arbennig sydd yn dod i fyny eleni ac angen i chi ar aelodau i hawlio eich llefydd yn awr mwyn sicrhau lle. Mae gyda ni daith cenedlaethol arbennig yn cael ei trefnu ar gyfer yr aelodau ym mis Mehefin a hynny ymweld â chofeb Gwenllian yn Sempringham. Dwi'n edrych ymlaen felly yn fawr iawn i gael ymweld â'r gofeb ac i dreulio penwythnos hamddenol a chymdeithasol ymhlith aelodau ar hyd a lled Cymru. Mae'r wybodaeth am manylion eisoes wedi ei rhannu gyda'r canghennau ac felly os oes diddordeb gennych, yna da chi rhowch eich enwau i lawr. Os nad yw un rhy hwyr erbyn nawr wrth gwrs. Braf iawn eleni hefyd bydd cael cynnal cynnodd llywydd yn y de a'r gogledd. Hyd yn hyn, oherwydd yr hen bandemig, nid oes cynnig llywydd wedi bod ers sawl blwyddyn, ac felly rwyf yn edrych ymlaen yn fawr iawn i'r ddau achlysur ac rwy'n siŵr y cawn hwyl yn y ddoi leoliad.
Pob hwyl i chi am y tro felly, a chofio'n cynnes atoch i gyd.